Guys, loy taong kayo mong kaimtang guys. Namingwit na lang ko di guys. Kay ibaan yun mi guys. Baan yun mi rin lugar guys. Aong paya guys. Loy taong kayo mi. Naabot mi sa baha rin. Bagyo na siguro ni. Loy kay namingwit na lang ko di guys. Kay wala man may kakwan guys. Wala may kaluto. Namingwit na lang mi guys. Oh. Namingwit lang ko guys. Makakuha ko kwan siya. Makakuha ko isda. Makakuha ko isda guys. Loy taong kami guys. Namasin-masin na lang mi. Kaya basi makakuha may isda. Uy! Kuha na guys. Kuha na. Kumita guys. Oh! Guys! Oh! Kasili! Kasili guys! Kasili guys! Buinas kayo guys! Kuha nyo ta guys! Nakuha nyo ta guys! Kasili guys! Ako kayo guys! Oh! Nakuha nyo ta guys! Oh! Kasili! Ito tayo! Alagay sa lagay! Ako kayo kasili!